I preach my dear friends you're about to receive on John Barley corn nicotine and the temptations I vive Allora questi sono i bagni Gellert Sono molto belli dicono Andiamo a vedere come sono Andiamo a fare il bagno Entriamo E' questa E' questa qua Beh sembra bella dalla fossa Che dici? Sembra di fare il bagno in una cattedrale Va bene Vediamo E' un caldo infernale Andiamo verso la piscina Questa cattedrale dicono Wow No E' fantastico Wow Che bello Meravigliosa Ecco la fontana Ecco la fontana Don't stop Don't stop now Honey Let it all hang out Bene Outro